Республикӑра республика ҫамрӑкӗсене патриотла воспитани парса ӳстерес тӗллевпе йӗркелекен оборонӑпа массӑллӑ спорт уйӑхлӑхӗ малалла пырать. Тӗп хулари Мускав районӗнчи ДОСААФ тирӗнче Афган, Чечня вӑрҫисен ветеранӗсем пӑшалпа тӗл перессипе ӑмӑртрӗҫ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем ӑсталӑха вӑрҫӑ хирӗнче туптанӑскерсем ҫӑмӑллӑнах алла винтовка, пистолет тытса меллӗ выртса вырнаҫрӗҫ. Тӗл перессипе кашнийӗ хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартма тӑрӑшрӗ. Анчах кунта васкани, хыпаланни вырӑнсӑр. Лӑпкӑн, тӗл лектермелли ҫӗре куҫ илмесӗр тимлӗ пӑхмалла. Сывлӑш ҫавӑрса илмелле те пӑшал кӗпҫине пусмалла. Кунта паян ӗнтӗ халь организацинче тӑраканнисем, афганецсем, чеченецсем, вӑрҫӑра ҫар пулнӑ ачисем. Вот, хӗрарӑмсем те пур. Пирӗн хушӑра Афган вӑрҫине хутшӑннӑ хӗрарӑмсем, медсестрасем. Тира пухӑннисем хӑйсене сӑпайлӑ тытаҫҫӗ, пуля лекнӗ тӗлсене тимлӗ сӑнаҫҫӗ. Тӗрӗссипе каласан, ҫак ӑмӑртӑва тупӑшса мала тухассишӗн мар, пӗр-пӗринпе тӗл пулассишӗн йӗркеленӗ. Кашнинех вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи пурнӑҫ ҫулӗ хӑй еккипе юпленнӗ-ҫке-ха. Ҫавӑнпа иртнӗ хӗрӳ кунсене аса илсе чуна уҫса калаҫмалли те пайтах пулчӗ вӗсен. Регина Кубайкина, Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков, Республика.